Azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen. I tikkelt nniḍen, i kunwi d kunti i d aɣ-d-isellen ɣer tedwilt n tcerɛit, yal ddurt neɣ yal lǧemɛa, si 11 almi 12. Ɛeslama, anṣuf Ccix Burbi Ɛebderreḥman, ɛeslama-inek. K-iɛuzz Rebbi, ɛeslama Saɛid. Tanemmirt-inek, Ccix Burbi Ɛebderreḥman, yal tikkelt neɣ yal ddurt tettiliḍ dagi, i wakken ahat ad d-terreḍ ɣef yisteqsiyen n waṭas imsefliden i yesteqsayen ɣef waṭas n temsal i icudden ɣer tudert-nsen d ddunit-nsen s umata. Lameɛna ddurt-nni kan iɛeddan, ahat uqbel, yeɛni ad nemmeslay neɣ ad neṭṭef isawalen n tedwilt-agi, tsawel-d yiwet weltma-tneɣ, Silya. Teḥka-d ɣef wakal, ahat ulac ass-nni aṭas n lweqt i wakken ad tt-njaweb. Teḥka-d ɣef wakal gar ɛemmi-s akk d imawlan-is. Teḥka-d diɣen akit ahat, xas ulamma ur d-tefka ara aṭas n ttfaṣil ɣef wakal-agi, ɣef lwert akkelli. Lameɛna ahat ad tɛerḍeḍ akka, ẓriɣ ad acu as-d-tiniḍ, neɣ amek i ilaq ad tt-twellheḍ. K-iɛuzz Rebbi, بارك الله فيك a Saɛid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tamezwarut, k-id-neckeṛ Saɛid, neckeṛ wigi d-ibedden ɣef tedwilt-agi. Ncallah ad d-ifk Rebbi lixlaṣ, wagi d ṣṣeḥ, yeɛni di ddin, nniya, nekkni neqqar-as nniya. Ama i tedwilt-agi, ama ayen yexdem yiwen ɣef udem n Rebbi subḥanahu. Tamsalt n, yeɛni n Silya i d-neǧǧa, aseqsi aneggaru, icudd ɣef lwert, umi neqqar nekkni lwert, yeɛni l'héritage. Nettat teḥka-d belli d ayen, yeɛni, i s-d-yeǧǧa jeddi-s, mbeɛd yuɣal-d ar baba-s, mbeɛd yella ɛemmi-s, yekker, yeɛni, yezzenz, balak une partie neɣ akkagi, cwiya n wakal. Mbeɛd mi d-ɛeddan, yeɛni, srabas n ddewla, umi neqqar le cadastre, yeɛni, qui sont, yeɛni, spécialisés di, yeɛni, n wakal, ixeddmen, yeɛni, ttbut, lekwaɣeḍ, wanect-agi. Nnan-as belli wagi ur yesɛi ara lḥeqq, yeɛni, d ayla n jeddi-s, d ayla n timsalin am tigad-agi, tamezwarut, ur yezmir ad tt-ifru yiwen akka s umaṭṭaf-agi n ṛṛadyu Tizi Uzzu. F ayɣer? Axaṭer l'héritage icudd tamezwarut ar les héritiers, irk wigad ittekkan, ama d arrac, ama d tullas, ama d luṣul, ama d lfuruɛ, neqqar nekkni, yeɛni, jeddi-s, baba-s, yemma-s, ama lfuruɛ, arraw-is, arraw n warraw-is, yeɛni tcudd ar aṭas idisan. Idisan, ɣef annect-agi, yeɛni, awelleh amezwaru ilaq ad yili akka ad d-nejmeɛ irkelli deg umkan-nni, ad nwali. Ad nwali tamsalt-agi sur le terrain, i wakken ad nẓer kul yiwen lḥeqq-is, azrif-is, anda yella, u s lekwaɣeḍ, bien sûr, mačči s wawal, ma d-nini s lekwaɣeḍ, s les témoins, s ccuhud, s ttbut, s tilisa, tili tilisa, tili kul yiwen bac ad yawi lḥeqq-is, ur yettawi ara lḥeqq n wayeḍ. Ama ccṛeɛ n Ṛebbi subḥanahu, annect-agi atan iban belli ayen ad d-iǧ lǧedd, yeɛni jeddi-k, ad d-iṣubb arraw-is, ama d arrac, ama d tullas. Mbeɛd ad d-iṣubb arraw n warraw-nsen, neqqar nekkni leḥfad, ama d arrac, ama d tullas. Mbeɛd ma yella llan wid ad d-ikecmen, leɛmum, kecmen-d n ṣṣeḥ, yeɛni sɛan azrif, lameɛna di des cas précis, mačči daymen. Ma yella yiwen yesɛa dderya, ama ad d-tiniḍ ama d arrac, ama d tullas, ur d-keččmen ara leɛmum. F ayɣer? Axaṭer irkelli l'héritage ad yeqqim kan dinna. Umi neqqar nekkni wigad-agi d, yeɛni lɛaṣaba, ad awin akk ayen i d-yeqqimen, ama, yeɛni d yiwen uqcic, ama d sin, ama taqcict ad tawi amur-is tani, ɛla ḥsab les règles, ɛla ḥsab lqawaɛid i d-ifka Rebbi di Lqur'an Lkarim, s lxuṣuṣ di surat Nnisa. Ama aqcic taqcict tesɛa, yeɛni, nneṣ, azgen n gma-s, tayemmat tesɛu matalan ttelt neɣ tesɛu amur ɣef setta. Ama yella d tameṭṭut n win yemmuten, lmerḥum, tesɛu amur wis tmanya neɣ amur wis rebɛa, ɛla ḥsab ma tesɛa dderya. Llant les règles, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, llant les règles. F annect-agi nekkni ad s-nini kan ilaq ad tqerreb, ad tedder s telqay, nɛam, s telqay, u ad truḥ ar notaire, netta il est spécialisé deg wannect-a, ad s-d-tawi akk ayen yellan n ttbut, yeɛni les actes, umi neqqar les actes, ayen i sen-d-xedmen lkadasṭr, i wakken ad d-afen, ncallah, yeɛni ad taweḍ ar lḥel lmunaseb, ncallah. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Akken diɣen akit i neẓra aql-aɣ di ccher n meɣres, qrib diɣen akit 8 deg waggur n meɣres. Ahat ma nemmeslay-d ɣef tmeṭṭut, ar tura ahat tettwali iman-is akken yebɣu yili lḥal, xas ulamma ahat teẓẓu ciṭuḥ uqeddim ar zdat, lameɛna tettwali dima azref-ines ulac-it neɣ iruḥ-as, ttruḥun-as kra n yizerfan-ines, Ccix Burbi. Ṣṣbeḥ-agi d lmunasaba, yeɛni tettuɣal-d akkagi yal aseggas, 8 meɣres, i wakken yiwen ad d-imekti, wala rubbama, belli iɛedda yiwen lweqt anda tettwaḍlem, neṣṣeḥ, tmeṭṭut aṭas di tmetti, yeɛni, kul yegduden, mačči kan di tmetti, yeɛni, yiwen umḍiq, yiwen umkan, illa anda tesɛa kra izerfan, kra izerfan ulac-iten, illa anda tesɛa aṭas kter n llazem. Lmuhim, y a pas, yeɛni, amek i qqaren, des règles, ulac, umi neqqar nekkni izerfan, yeɛni, i d-ibanen. Ɣef wannect-agi i d-ttasent d'ailleurs, umi neqqar nekkni risalat samawiya. Ṛebbi sebḥanu mačči d aqcic neɣ d taqcict, i wakken ad imal ar urgaz neɣ ar tmeṭṭut. Ṛebbi d netta i ten-id-ixelqen. Madam netta i ten-id-ixelqen, d netta i yeẓran lḥuquq-nsen. Wagi, yeɛni, d tamsalt tameqqrant n ddin. Fi ɣer-k yiwen ad ncudd lumuṛ gar ddin, atan netta, xaṭer win i izemren ad yexdem izerfan n urgaz neɣ n tmeṭṭut, d win ur yellan ara d argaz, ur yellan ara d tameṭṭut. I wakken ur yessexdam ara, umi neqqar nekkni, tasa, lɛaṭifa, ur yessexdam ara les sentiments, i wakken ad yefk i wa kter n wa, neɣ ad yefk i wagi, neɣ ad s-ikkes i wayen ur ilaq ara ad s-ikkes. Wagi, yeɛni, tamsalt, yeɛni, bisifa ɛamma, ɣef ayɣer Ṛebbi yettceggiɛ-d, yeɛni, lanbiya, i wakken ad d-warin tamsalt-agi. Tamsalt-agi tban-d, yeɛni, ma d-nas ad nwali, seg wasmi d-ixleq Ṛebbi sebḥanu Adem ɛalayhi ssalam, sinna i yebda tamsalt-agi n tmeṭṭut, axaṭer ass-nni i d-ixleq Ṛebbi Ḥawa, tameṭṭut n Adem ɛalayhi ssalam. Ixleq-itt-id, yenna-yas: "Tagi d tameṭṭut ɣef wacu tebnu ddunit. Tagi d tameṭṭut yesɛan, yeɛni, amek i qqaren tura, lkarama-ines, tesɛa aqader ad tili, yeɛni, ukud-ik, ad tɛiceḍ yid-s." Akkagi i iɛac Sidna Adem ɛalayhi ssalam di lǧennet. Asmi ɣelḍen, iwala-yasen-d Ṛebbi sebḥanu belli tɣelḍem i sin. Tagi, matalan, d tamsalt ilaq ad nrektifi, kini d tameṭṭut i iɣelḍen, non. I sin, Ṛebbi iwejjeh-asen, yeɛni, nnida, yenna-yasen: "Ɣef ayɣer ad txalfem lamer-inu?" Iɛaqeb-iten i sin. Dagi ad twaliḍ belli ma ten-iǧazi Ṛebbi, yettǧazi i sin, ma ten-iɛaqeb, yettɛaqab i sin, bac ad d-nini belli kif kif-iten, ulac lferq gar-asen. Ama acu i d-yerna, yewwi-d, rubbama, ddin lislami aneggaru i d-inezlen ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yerra, yeɛni, tamsalt i iruḥen i tmeṭṭut, yerra-tt umkan-is. Yewwi-d, yeɛni, aṭas n layat i d-iwaran belli tameṭṭut, للذكر مثل حظ الأنثيين. Ayen ad texdem tmeṭṭut, ayen yexdem urgaz, sɛa laǧer, Ṛebbi ur sen-ittekkes ara laǧer, ama wa, ama wa. Ma yella teɛbed Ṛebbi sebḥanu, ad tt-isekcem ar lǧennet, am urgaz kif kif. Ma yeɛbed Ṛebbi sebḥanu, ma tumen Ṛebbi liman-ines nettat akked liman n urgaz kif kif-iten. Ma yuli Ṛebbi yettǧazi kter, ma iṣub Ṛebbi s-ikkes cwiya laǧer, am urgaz am tmeṭṭut. Yewwi-d akk timsal icudden ar tmeṭṭut. U isemma tasuret tameqqrant, surat Nnisa min ṭiwal. Yeɛni tisurtin yesɛan azal ameqqran d Lbaqara, surat Lbaqara, surat Ali Ɛimran, surat Nnisa. Yeɛni tasuret umi neqqar tilawin, akka i tt-id-iniɣ, même en français, les femmes. Akka i yella. Yefka-yas Ṛebbi azal ameqqran, xaṭer tasuret tameqqrant, anda llan aṭas n leḥkam ccerɛiyya. Yewwi-d yiwet teqsiṭ n Sidna, n Lalla Meryem, ɛalayhi ssalam, isemma tasuret s yisem-is, suratu Meryem. Yeɛni, wakken d-yini, d tameṭṭut i yellan tgerrez, d tameṭṭut s lmeɛna n wawal. Wagi Lqur'an Lkarim. Wasmi Ṛebbi sebḥanu, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, steqsayen-t, yeɛni, aṭas n tlawin, i nekkni, amek, ya Rasul Allah, ma yella nexdem, ma nṣeddeq, ma yella nuẓam, ulac aṭas n layat fell-aneɣ. Ṛebbi yewwi-d yiwet n laya anda ihḍer-d ɣef tmeṭṭut ɣef urgaz. Yenna-d deg-s Ṛebbi: "والمتصدقين والمتصدقات." Widak yettṣeddiqen am irgazen am tlawin. "والصائمين والصائمات." Am win yuẓamen d argaz am tmeṭṭut. "والصائمين والصائمات. والحافظين لفروجهم والحافظات." Win yeqqimen izeddig, ama d argaz ama d tameṭṭut. "والذاكرين الله كثيرا والذاكرات." Win i d-ittmektayen Ṛebbi, yettṣebbiḥ, yesteɣfir, am urgaz, am tmeṭṭut. Yejmeɛ-iten-id irkelli di yiwet laya. Bac ad yini kif kif. Mbeɛd ikfa laya, yenna-d: "أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما." Ṛebbi ihegga-yasen-d lajer ameqqran. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d belli tameṭṭut ur ilaq ara ad tt-tennaleḍ s tiyita. "ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة قط." Leɛmer yerfed afus-is fell-as. Wi steqsa-t Anas bnu Malik, yenna-d awal-agi, yenna-d i leɛmer walaɣ yerfed afus-is Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef tmeṭṭut. Anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tekfa ddyana tineslemt, umi neqqar nekkni ḥaǧǧat lwadaɛ, yenna-yasen: "Istawṣu bin-nisa'i xayran." Xedmem lxir i tmeṭṭut. Balak ad tettum lxir i tmeṭṭut. Isfehm-asen-d axaṭer tameṭṭut d nettat i irefden llufan, d nettat i ixedmen kada, d nettat. Leqbayel qqaren d tagejdit n wexxam, c'est le pilier. Ma yeɣli-d le tronc-nni i yettilin, zik fell-as i bennun axxam, ssqef ukli yebna fell-as, ma t-id-tekkseḍ ad d-yeɣli uxxam. C'est ça, Saɛid irkelli, aṭas n temsal, walakin xtaṣreɣ cwiya. Tanemmirt-inek, Ccix Burbiya. Ilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44, i wakken ahat ad neṭṭef kra isawalen srid. I wakken ahat ad tjawbeḍ fell-asen, wigad i yebɣan ad d-steqsin Ccix Burbiya. Asiwel amezwaru, ma k-id-yenna Sliman Werdiya. Ɛeslama. Axa fell-awen. Ɛeslama. Ǧumuɛa mubaraka. Amin. Sɛiɣ kra iseqsiyen ɣef ma tẓalleḍ, ur tecfiḍ ara ma d agla rebɛa n rrakɛat, par exemple, ṭṭhur neɣ tlata, umbeɛd ad ternuḍ yiwet, ma txedmeḍ sujud ssahw. Est-ce que ad tiniḍ Allahu Akbar, umbeɛd ad txedmeḍ ssajda-nni, ssajdatayni, neɣ direct ad txedmeḍ ssajdatayni? Daɣen, nekni lmadhab lmaliki, ma tebduḍ kan taẓallit, ad d-tiniḍ Allahu Akbar, ad terfeḍ ifassen-ik. Aseqsi bu tlata, yiwet, tǧaret-iw, yeḥla mmi-s, umbeɛd yeffeɣ-d si sbiṭar, tenna-yi-d ad tekker wada, bṣeḥ ad tt-ssufɣeɣ ɣer Ccerfa ɣer yiwen ssid. Umbeɛd nniɣ-as akkagi, efk-itt i win ur nesɛi ara, iǧuz, nniɣ-as normalement ur ẓriɣ ara, yeɛni, iǧuz ara ad tessufɣeḍ ɣef yisem n ssid, nniɣ-as efk-itt i win ur nesɛi ara. Aseqsi bu rebɛa, ɣef lḥaǧa i yeɛnan lmiras, win umi temmut yemma-s, est-ce que yettarra seg wagla n jeddi-s s yemma-s? Ɛṭaken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Werdiya, weltma, tanemmirt-inem. Gar-aneɣ ahat d kra n lweqt, ad kem-id-iǧaweb Ccix Burbiya. Sabrina, asiwel nniḍen. Sabrina. Allô, axir fell-awen. Ɛeslama, weltma. Sɛiɣ, Ccix, yiwet la question ɣef tẓallit n lefjer. Anɛam. Bon, la semaine kamel d ixeddamen, umbeɛd ikat ccɣel, puisque nettkekkar zik, toujours nettẓalla lefjer. Nẓall lefjer, umbeɛd atan nernu imir ṣṣbeḥ. Tandis que deg wass n lǧemɛa, akkagini, ccɣel ur d-nettekkar ara zik am akken, am la semaine. Ad nekker ǧwahi n 8, 9, puisque d lweekend, umbeɛd ur ẓriɣ ara taẓallit n lefjer. Est-ce que ad tẓall xas akkenni neɣ ad nẓall kan ṣṣbeḥ? Anɛam. Hata, tagi d aseqsi-inu, zemreɣ ad k-id-rnuɣ la question nniḍen. Anɛam. Ɣef tẓallit toujours, bon, mi ara ẓalleɣ plusieurs fois, bon, par exemple, am tẓallit, par exemple, n ṭhur, akkagi. Ad ẓalleɣ snat ṛekɛat, umbeɛd tura ad txedmeḍ taḥiyyat. Nekkini tikwal plusieurs fois, tikwal qqareɣ-as balak ur xdimeɣ ara taḥiyyat. Ccɣel qqareɣ-as ẓulleɣ rebɛa d'affilée, ccɣel ur tent-bḍiɣ ara, ur xdimeɣ ara snat taḥiyya, umbeɛd ad rnuɣ snat nniḍen. Des fois tettuɣ. Est-ce que xedmeɣ-tt neɣ xaṭi? Après weḥd-i kan rnuɣ snat n ṛekɛat. Ṛekɛat i ternuḍ? Nɛam. Snat ṛekɛat i ternuḍ? Ccɣel zeɛma une fois fukkeɣ arkul, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. Iman-nsen waqila ur xdimeɣ ara taḥiyya, waqila akkagi, umbeɛd kat une fois fukkeɣ rebɛa ṛekɛat-nni dayen, ad sellmeɣ, ad ɛawdeɣ ad kkreɣ ad rnuɣ snat ṛekɛat. Nefhem, nefhem aseqsi. Juste pour compenser le doute-nni, ccɣel. Iwakken ad tekkseḍ ccek. Tanemmirt, Sabrina. Tanemmirt, ɛṭakem ṣṣeḥḥa, a weltma. Asiwel nniḍen. Allô? Allô? Anɛam, anɛam a weltma. Axir fell-awen. Axir lɛafiya, anta tayedna? Sɛiɣ yiwen uɣilif ɣef acḥal n ssna-ya, ma ur-d-aɣ 27 n ssna-agi. Uɣeɣ mmi-s, la famille, argaz n la famille, mmi-s ɛemti. C'était un mariage, yeɛni, mi s-qqaren arrangé par la famille, s imawlan-is netta, mi uqbel tenna-yi-d ɛemti belli tessuṭṭeḍ-iyi. Tenna-yi-d ssuṭṭḍeɣ-kem i tḍewleḍ, une fois. Yeɛni ṛṛeḍɛa mucbiɛa. Mbeɛd, nniɣ-as ihi d leḥram, ur iǧuz ara, uɣaleɣ d yelli-m. Tenna-k non, xaṭi. Tenna-k yeǧuz, acimi? Tenna-k abrid kan, tenna-k wiyana, tenna-k mi steqsaɣ nekk yiwen imam lǧameɛ, nekk yenna-yi-d il suffit kan tessaɣeḍ lḥaǧ ar lfeṭṭa, tzemreḍ ad s-id-taɣeḍ normal. Mbeɛd la famille, le reste de la famille, ur sen-d-tuqiɛ ara lmeɛna. Ils s'en foutent lḥaǧ am tagi. Nniɣ-as, puisque tubita d leḥram. Tura il y a 27 ans, nesɛa dderya, jwaǧ, ils ont forcé, forcé-naɣ yeɛni. Mbeɛd quand même, ça reste toujours yeqqim deg wul-iw, tḥeyreɣ, ur ẓriɣ amek, bɣiɣ ad d-tefkem lfetwa i d-yenna ccreɛ deg temsalt-agi. Tanemmirt a weltma, yirbeḥ. Ṣaḥit. Tanemmirt, tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ahat tura ad kem-id-iǧaweb Ccix Burbiya. Ilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44, ad d-neṭṭef asiwel nniḍen, si sin akin ahat ad nuɣal lejwabat. Nura, ɛeslama-inem. Allô. Ɛeslama. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Zemreɣ ad d-fkeɣ la question? Anɛam. Nekkini tura, baba, Allah yerḥmu, yemmut, mi d jeddi i yuɣen akal. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Mbeɛd, mi yella ḥay, yefka-yaneɣ kan axxam n tmurt, axxam di taddart. Atmaten-iw yefka-yasen akal akk-nni, yefka, iferq-asen amek i d-yaq. Après asmi yehlek, yenna-yasen nekkini la part n tullas, ay tahdeḍ s Rebbi, i gma ameqqran umi d-yenna, mmi-s n baba meqqar. Yenna-yas ay tahdeḍ s Rebbi, xas mmuteɣ, ad s-tefkeḍ la part-nsent. La part-nsent n wakal. Yefka-yaneɣ la part-nneɣ comme convenablement normal. Finalement, mi llan akken ad ferqen à l'amiable, point de l'expert, kra n wakal yedda-d di lkaɣeḍ-nni, kra ulac. Mi maɛlic ur d-necci ara. Ɣiɣ-d hika, inna-yas baba, tin yebɣan ad tezzenz, ad tezzenz, tin yebɣan ad tebnu, ad tebnu, ad tḍebber s aqerru-nsen. Ilaq ad dawiɣ, j'en ai besoin. Aṭas les besoins i ur ufiɣ ara, zeɛma xedmeɣ la radio, xedmeɣ les analyses, ad xedmeɣ akka ad iḥu. Ur ten-ufiɣ ara à mes côtés. Après, j'ai décidé de vendre, ad zzenzeɣ. Nniɣ-asen, nekkini la part-iw ad tt-zzenzeɣ. Acu i d-nnan? Nnan-iyi-d, normal, maɛlic. Nniɣ-as, ihi tura amek? Après, asmi i décidiɣ vraiment ṣṣeḥ, acu i d-nnan? Ay d-qqaren, ma yella tezzenzeḍ, nekkni ay aɣ. Nniɣ-as, maɛlic, ay tefkeḍ tawwurt, nniɣ-as, ad wen-fkeɣ tawwurt, aucun problème. Après, acu i d-nnan? Nnan-iyi-d, ad m-nefk 2 millions par mois. Nekkini, un terrain de 400 millions. Nekkini, ma ḥwaǧeɣ, ṣafi ad iyi-ɛacen d acu? D amayec ad iyi-fken. Amek ma bɣan ad iyi-ɛacen? Ur d iyi-ɛacen ara toute ma vie. Gujiɣ, ur ten-ufiɣ ara. Plusieurs choses, ulac, yemmut baba, yemmut xuya, yakk ur ten-ufiɣ ara. Après, yenṭeq-d ɛemmi-agi, nniɣ-as, nekkini, j'ai pas accepté 2 millions par mois. Ay d-iqqar, ihi ad teffɣeḍ seg ufamil. Nniɣ-as, amek i k-id-ffɣeɣ seg ufamil, autant que les droits-inu llan. Lkaɣeḍ tennam-iyi-d nefka-yam la part, meɛna j'ai pas le droit. Nniɣ-as, amek i k-id-tefkam la part? Nniɣ-as, normalement, ad ken-afeɣ kenwi, soit ad iyi-tɛawnem, au lieu ad iyi-ɛawnen medden. Nnif-agi, normalement, ad d-izwir seg ufamil, autant que xuya meqqer d lḥaǧ. Et intervenu-d argaz n weltma d lḥaǧ en même temps. Après, ṭṭfen-iyi di tyemmat, zeɛma tura ad iyi-ẓeyyren, ur ilaq ara ad zzenzeɣ, ur ilaq ara ad iyi-ɛawnen. Ur ẓriɣ ara acu d lḥukm deg wannect-agi, illa wliya, tagujilt. Xuya déjà ssebba-is d akay-agi, parce que il a décidé, yemmut à l'âge de 26 ans, à cause n wakay-agi. Mazal l'affaire après 25 ans. Yelli-s, tameṭṭut-is ur wwin ara la part-is, d aẓeṭṭa gar-asen. Yelli-s n gma, attan tegguji 25 ans, tɛic ar xwayes, jamais muqyen, jamais la wi s-d-yuɣen ḥaǧa, la part n baba-s séparée gar-asen. Actuellement, init-iyi-d d acu d lḥukm n ḍḍulm, n ḍḍulm n wannect-agi. Merci. Tanemmirt a Nura. Ahat, tanemmirt weltma, tegzem waqila asteqsi-agi. Iban, ẓriɣ ara kan ma ikemmel akk. Iban ikemmel, yeɛni. Tanemmirt a Nura. Sliman, ini-ak ad neṭṭef asiwel nniḍen. Nadia, azul fell-am. Azul, ɛerfa fell-awen. Ɛeslama. Axir lɛafiya, axir. Ma ulac aɣilif ad steqsiɣ ccix ɣef yiwet temsalt, ma tiniḍ i yiwen steɛṛef, Allah ixellik. Ay t-id-tessehmeḍ, lmeɛna-ines, llan igad i d-yennan, meḥsub d nnaṣiḥa, nnan-d ilaq ad as-tiniḍ i lɛebd Allah ixelli-k. Wala tsemma d acu d lmeɛna-s. Naɛam. Ma ulac aɣilif, asteqsi nniḍen, kan akka bixtiṣar, ay d-tessehmeḍ ɣef wayen yeɛnan, amek i k-id-sfehmeɣ, ɣef wayen yeɛnan Lquds. Aṭas umi sella qqaren-d, meḥsub d lmuḥal ad d-tuɣal s imawlan-is, tant que steɛmren ṣṣḥab Lyahud. Qqaren-d, meḥsub d lmuḥal alma tenger ddunit, neɣ yettmas xedmen-iyi tacawect, ur fhimeɣ ara exactement, ma tzemreḍ ad yi-d-tessefhmeḍ kan bixtiṣar cwiṭ. Tanemmirt a Nadia, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Barakallahu fikum. Tanemmirt-im. Asteqsi amezwaru, Ccix Nwerdiya, tenna-k ma ttẓallaɣ tettuɣ acḥal n rrekɛat, txeddem suǧud ssehw, ahat amek i ilaq ad texdem? Neṣṣeḥ, tenna-d belli ma ur teẓra ara ma yella rebɛa n rrekɛat i teẓẓul, tewwi-d ani lmetl n ṭṭhur neɣ lɛaṣer, neɣ tlata n rrekɛat i teẓẓul. Akka, a Saɛid. Tura, lɛulama qqaren tamezwarut ilaq ad neṭṭef daymen ayen i nexdem, yeɛni ma yella rebɛa, tlata, neṭṭef tlata. Teṭṭef rebɛa. Xaṭer yezmer ad yili tlata. Yezmer ad yili rebɛa, ur neẓri ara. Ad neṭṭef tlata n rrekɛat, ad nernu rrekɛat tis rebɛa. Yezmer ad tili tis xemsa, neṣṣeḥ. Xaṭer ur neẓri ara gar tlata akked rebɛa. Mi yekfa yiwen, yerna rrekɛa-agi, rrekɛa-agi yezmer ad tili d tis rebɛa, yezmer ad tili d tis xemsa. Xaṭer ur yeẓri ara ma tlata neɣ rebɛa n rrekɛat i yeẓẓul. Mi yekfa taẓallit ad isellem. Mi isellem ad yernu seǧdatayn. Yeɛni li yeqqim, mačči rekɛatayn, bac ad ifhem yiwen, axaṭer tagi d tamsalt ilaq ad ifhem, yella lferq gar sseǧda akked rrekɛa. Sseǧda, yeɛni atan yeqqim, isellem, sur place isellem, ad yernu ad aqerru-s ar lqaɛa. Iwakken ad iseǧǧed, deg imeqqan n sseǧda. Ad ikker, Allahu akbar, Allahu akbar, wayeḍ. Ad iseǧǧed sseǧda tis snat, mbeɛd ad yuɣal. Mbeɛd taḥiyya, ad yexdem taḥiyya, ad yernu ad isellem lmerra, yeɛni tis snat. Akkagi yekkes ma tella zzyada. Ma yella nnuqṣan, atan yewwi-d rrekɛa. Wagi, yeɛni, akka i ilaq ad yexdem. Yeqqim-d, tenna-d ɣef Allahu akbar. Ad d-tiniḍ Allahu akbar dagi, ulac walu fell-as, xaṭer ad truḥ ad tseǧǧdeḍ. Ad d-tiniḍ Allahu akbar. Kul ḥaraka illa gis Allahu akbar. Ilaq ad nferreq gar ayen i d-hedren fell-as, yeɛni, zeɛma d tagi i d-ihedren tani ɣef nefs, yeɛni, f lmalikiya, zeɛma d tagi. D nettat, tenna-k di lmadhab lmadhab lmaliki, acu ihedder? Ihedder-d ɣef ifassen. Ma d-terfaḍ akkenni ifassen kul merra, wagi ulac-it ar Limam Malik. Neṣṣeḥ, lmalikiya, yiwen ubrid ad d-terfdeḍ ifassen-ik. Mačči Allahu akbar ulaḥed. Allahu akbar illa. Ad tkebreḍ tekbirat l-iḥram. Tagi ad d-terfdeḍ ifassen-ik. Ad t-id-tawiḍ arma qrib d, yeɛni imeẓẓuɣen-ik, ad t-id-twejheḍ ar lqebla, Allahu akbar. Mbeɛd ma d-tuɣaleḍ, ma truḥeḍ ar rrukuɛ d'abord, ad truḥeḍ ar rrukuɛ, ad d-tiniḍ Allahu akbar. Wagi ur trefdeḍ ara ifassen-ik, a lmalikiya. Ma d-tɛawdeḍ ad d-terfdeḍ iman-ik si rrukuɛ, ad d-tbeddeḍ. Ad d-tiniḍ samiɛ Allahu liman ḥamidah, ur trefdeḍ ara ifassen-ik. Lmalikiya, ula ḥedd terfed ayagi aṭas. Ma d Allahu akbar yella. Wagi axaṭer kul ma tḥerkeḍ si rrukn ar rrukn, neɣ si lferḍ ar lferḍ, ilaq ad yili Allahu akbar. Ama ma tbeddeḍ truḥeḍ rrukuɛ, ma d-tekkseḍ si rrukuɛ ad tbeddeḍ, ma tbeddeḍ truḥeḍ ar sseǧda, ma d ssuǧud ad d-tekkreḍ ad teqqimeḍ, Allahu akbar, wagi ad txedmeḍ yeɛni. Atan aseqsi amezwaru. Mazal akkagi tura, yeɛni, nǧaweb-d ɣef sin isteqsiyen, tefka-d asteqsi nniḍen ɣef lweɛda. Lweɛda tenna-yak tebɣa ad tessufeɣ taǧaret-is neɣ tameddakelt-is. Tenna-yas ilaq ad tt-tessufɣeḍ ar wigad ixuṣṣen, mačči ar umkan. Tenna-d, hḍer-d, yeɛni, nettat, mu neqqar nekni ssadat, neɣ mu neqqar anda yella ssadat-agi, yeɛni, tella dagi ar ɣur-neɣ, tella ar ɣur-neɣ, ssadat d zzawaya, en général, la plupart n ssadat d zzawaya, anda yella yiwen yewwi-d awal n Rebbi deg umkan-nni, mbeɛd xedmen-as taqubbet, et ainsi de suite. C'est une, amek, d tarix, d amezruy i yellan, akka i yella. Lɛebd, yeɛni, qadren-t medden, bnan-as akka. Tura yeqqim-d, bien sûr, di ddin-nneɣ nekni, mahma kan yiwen, ur ilaq ara ad t-nɛebbed, ur ilaq ara ad nruḥ ad neḍleb sɣur-s ad ɣ-d-yefk, d Rebbi i d-yettaken. Walakin wagi d lɛebd yelhan, ttjemɛen-d medden ar umkan-nni, ttawin-d lweɛd i yimeɣban. Imeɣban, i wakken ad ččen, keččini ma tefkeḍ lweɛda, nniya-inek i yimeɣban. Ayen i d-tenna tagi iṣeḥḥa. Tani ayen tebɣa ad texdem nettat iṣeḥḥa. D nniya i yettferriqen gar lumuṛ-agi irkelli. Keččini tura truḥeḍ anda llan medden, anda llan imeɣban. Truḥeḍ ɣer lɣaba, ulac ḥetta yiwen ad tefkeḍ lweɛda. Ulaḥedd, ulac di lɣaba ad truḥeḍ ad tḥewwseḍ keččini. Ma tesɛiḍ tura lǧar-inek d ameɣbun, efk-as i winna, winna yezwar. Tḥewwseḍ ad tbeɛdeḍ. Tesɛiḍ yiwen yettini-yak d ameɣbun, efk-as i winna, il est priorité. Mais ma yella tewwi-tt anda ttasen-d medden i wakken ad ččen, wagi d lɛada akka, ttasen-d. D imeɣban kada, nettwali-ten kul yal lǧumuɛa, a Saɛid. Anda akk llan leǧwameɛ, tella cwiya n zzawiya, yella kada, ttasen-d. Nutni acu d-usan, ad testeqsiḍ, sin ɣef acu d-usiḍ kečč amkan-a. Kini usiɣ-d i wakken ad waliɣ acu, ad k-d-ini tella cwiya n lmakla ad ččeɣ dagi. Tella lweɛda. Tella lweɛda. Ulac walu fell-as dagi d nniya. Kullec yettwal ar nniya deg wannect-agi. Sabrina tefka-d asteqsi ɣef tẓallit n lefjer, tenna-yak. Tenna-d asteqsi n a Saɛid ɣef lmirat. Ɣef lmirat, ih. Tenna-d, tura nekkni tagi n lmirat daymen neqqar-d, bac yiwen ad iẓer anwa iwerten, anwa yettwerraten ara, ilaq ad nẓer tamsalt s ttafṣil. Mačči yemma, jedda, ccɣel, trésumé ddukkli lmirat di sin lɛibad. Alors que lmirat, non. Nenna-d trika, ilaq ad nwali. Yurk wigad i yettalasen, ama d arrac, ama d tullas, ama wigad d luṣul, ama d lfuruɛ, ad nwali mbeɛd tamsalt, c'est-à-dire s ttafṣil-ines. Yurk ulamek tella, i wakken ad nizmir ad d-nini, wagi ad iwret, wagi ur iwret ara, wagi meḥjub s wagi. Wagi les priorités par rapport à wagi, donc wagi ur yezmir ara ad, am mmi-s akked mmi-s n mmi-s. Mmi-s ad iwret, mmi-s n mmi-s ur yettwrat ara. Malgré di l'héritage yeqreb, walakin iḥejb-it. Iḥejb-it baba-s. Yezmer ad iwret mmi-s. Jeddi-s, xaṭer yella mmi-s. Yella mmi-s, yella gma-s. Yemmut yiwen, gma-s ad t-iḥjeb. Mmi-s, axaṭer mmi-s, wagi d baba-s i yemmuten. Donc, il est priorité. Tamsalt n lmirat daymen neqqar-d belli afḍal ad tili en dehors. Umaṭṭaf n, yeɛni n, mačči d timsal, yeɛni, xaṭer ilaq-as lweqt, ilaq ad teẓreḍ akk ttafaṣil i yellan. Weltma-tneɣ Sabrina tessawel-d ɣef tẓallit n lefjer, tenna-yak ssmana kamel d taxeddamt, si sin akkin lǧemɛa ur tettenkar ara zik, testeɛfuy ciṭuḥ, tettenkar-d ɣef 9, tenna-yak ma d agla yeǧǧuz ad teẓẓal lefjer, lawan-nni fi d-tekker neɣ ṣṣubeḥ kan. Neṣṣeḥ nekkni tura d liman n ulaḥed. Xaṭer liman ma d-iṣubb, i nettaǧǧa taẓallit, yeɛni alamma, yeɛni yecreq-d yiṭij. Wa in kan kunt wala yexdem yiwen ur yexdem ara, ṣalat lfejr afḍal ṣalat ar Rebbi sebḥanu. Ṣalat lfejr, d tagi taẓallit i ifeḍḍel Rebbi sebḥanu. Qqaren-as rraɣiba lmalikiya. Rraɣiba, yeɛni رغب الإسلام فيها. Rɣeb-itt lfejr-agi, surtout rkaɛatayn-nni n ssunna. Arami, yeɛni, qqaren lɛulama, tɛedda ssunna lmu'akkada. Lmalikiya tɛedda. Tettas-d directement après lfara'iḍ lxemsa. Après tettas-d ṣalat lfejr. Mbeɛd ad d-tas ar ɣur-sen lwitr. Tɣleb, yeɛni, lwitr. Lmuhim, tura kan d lebɣi yiwen daymen ad yejtahed i wakken qbel ad d-icreq yiṭij. Ad iẓẓal qbel ad d-icreq yiṭij, xas yeṭṭes cwiya fell-as, ma yella yekker-d, yeɛni, waɛa, akken i xir, xaṭer الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Tagi ma yella, yeɛni, neṭṭef l'aya neɣ lḥadit i d-iqqaren belli taẓallit di lweqt-is tif akk ayen yellan di ddunit. Tura nettat teɛya, teṭṭes, tekker-d ɣef 8 neɣ 9, ad teẓẓal lefjer. Ad teẓẓal. Ad teẓẓal lefjer-agi umi neqqar ssunna, ad ternu ṣṣubeḥ umi neqqar lferḍ. D tesmiya, mahma, yiwen isemma lefjer d lferḍ, yiwen isemma ṣṣubeḥ d ssunna, nekkni, lmuhim, la snat n terkiɛin n ssunna, la snat terkiɛin n lferḍ. Ma tekkreḍ ɣef 9, teẓẓalleḍ i snat. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yekker-d yiwen ubrid, icreq-d yiṭij. Iẓul, walan-t ṣṣaḥaba, iẓul lefjer, yerna iẓul ṣṣubeḥ. Yeɛni, iẓul-it i snat. Ula ma yella icreq-d yiṭij. I melmi yettruḥu lweqt-is, aṭas i d-iqqaren ma yella yewweḍ-d ḍḍuhr. Yewweḍ-d zzawal, ad d-iqqim ṣṣubeḥ kan. Winna d lferḍ ad teẓẓalleḍ mahma kant lumuṛ, axaṭer d ṭṭlaba n Ṛebbi sebḥanu, ilaq ad teẓẓalleḍ. Ad truḥ mbeɛd ad teɣli ssunna-agi umi neqqar rraɣiba. Ma yella ɣef 9, 8 ad teẓẓalleḍ. Tefka-d asteqsi wis sin, tenna-k, mara tefka-d amedya n ṭṭhur, tettu ttaḥiyat, si sin akkin ttaḥiyat, si sin akkin ad ternu snat rrekɛat, i wakken ad tekkes ccek. Neṣṣeḥ tura, ayen i d-asteqsi-ines bac ad fehmen widak i d-fkan tameẓẓuɣt ṣṣbeḥ-agi, fa yiwen yeẓẓulen ṭṭhur, neɣ lɛaṣer, neɣ lmeɣreb, ttaḥiyya-nni yellan di tlemmast, xaṭer la ttaḥiyya talemmast, la ttaḥiyya taneggarut. Ttaḥiyya-nni n tacahud-nni, d talemmast tamezwarut. Ma tettuḍ ad d-tekkreḍ, ad tkemmleḍ rrekɛa tis tlata neɣ tis rebɛa, ɛla ḥsab taẓallit n lmeɣreb neɣ lɛica, neɣ ṭṭhur neɣ lɛaṣer. Dagi tettuḍ ssunna lmu'akkada. Acu-tt tagi? Ssunna lmu'akkada. Ṣafi, ssunna lmu'akkada, amek ad tt-id-nrektifi? Ad tt-nrektifi, ad s-nernu sujud ssehw, mačči rrekɛat. Teɣleḍ weltma-tneɣ, mačči d rrekɛat i ternuḍ. Snat n rrekɛat, aṭas. Taẓallit tuɣal mačči d taẓallit-agi. Tuɣal rebɛa, tuɣal setta n rrekɛat. Non, xeddmen ara akka. Mi tekfiḍ ttacahud-nni aneggaru, ur ttsellimeḍ ara. Ur tettsellimeḍ ara. Ad d-ɛawdeɣ bac ad isel mliḥ yiwen. Ad d-ternuḍ, ad d-tawiḍ sseǧda lula, sseǧda taniya. Sin, seǧdatayn. Umi neqqar sujud ssehw lqebli. Uqbel ad tsellmeḍ. Xaṭer txuṣ taẓallit. Ɣef wagi ur tettsellimeḍ ara. Mazal txuṣ. Acu ad s-nexdem txuṣ? Ad s-nernu. Acu ad s-nernu? Mačči rrekɛat. Ad s-nernu seǧdatayn. Xaṭer ayen akka i tettu d ssunna lmu'akkada. Ssunna lmu'akkada, ɣef lajal-is i d-yusa sujud ssehw. Sujud ssehw ur d-yettas ara ɣef lferḍ. Kan d rrekɛa ad tettuḍ, ad tt-id-tɛawdeḍ ad tt-id-txedmeḍ. Ulac sujud ssehw. Sujud ssehw yettejbar, qqaren-ak yejber lkasr, neɣ yejber yeɛni nneqs. I yettilin di ssunan lxafifa, ma huwa tlata, rebɛa, wa ssunna lmu'akkada ula ma yella d yiwet. I yettu amdan, ad s-d-yernu, ad s-d-yawi sseǧdatayn, mačči rrekɛatayn, uqbel ad isellem. Akka ara texdem. Tessawel-d diɣen akit yiwet weltma-tneɣ, tezweǧ akked mmi-s n ɛemti-s. Azal n 27 iseggasen ayagi, tesɛa yid-s dderya. Tenna-yak ɛemti-agi, asmi meẓẓiyet ɛni, teṭṭeḍ ar ɣur-s. Tenna-yak ass-agi tḥeyreɣ, d lḥaǧa yeqqimen daxel n wallaɣ-iw, daxel n wul-is, aṭas ayagi tura 27 sna-agi deg i tezweǧ, testeqsa ɛemti-s-agi, tenna-yas ay xti, steqsaɣ ccix n lǧameɛ, yenna-yi-d yeǧǧuz, ad s-taɣeḍ kan lfeṭṭa, yadɣa dayen. Kečč d acu twalaḍ di temsalt-agi? Ahat sfehmeɣ-tt-id akken ilaq. Swaswa Saɛid, akka swaswa i d-tenna. Tamezwarut, yella neṣṣaḥ الأحاديث n الرسول صلى الله عليه وسلم أنه يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. يعني يحرم، يعني d leḥram ma yella sin ṭṭḍen akkenni, kkren-d akkenni, tayemmat yiwet, uɣalen d atmaten. Uɣalen d atmaten, plusieurs fois ṭṭḍen ukli, tagi d tamsalt yella cwiya lxilaf deg-s, acḥal ay yeṭṭeḍ yiwen. Pourquoi? Parce que lfuqaha xtalfen fell-as. الأئمة الأربعة déjà. Gar-asen, ur mtafaqen ara acḥal ay yeṭṭeḍ yiwen. Est-ce que ad yeṭṭeḍ yiwet, snat, mucbiɛa, ɣir mucbiɛa, d lmasail ijtihadiyya. Donc, ma nwali lmasail ijtihadiyya, tagi teṭṭeḍ yiwen ubrid, testeqsa-d limam i lweqt-nni, yenna-yas yeǧwez, yeɛni, sɛan dderya, xlaṣ, tamsalt tefra. Ma nuɣal dagi, ad nuɣal ad nekcem ccek di temsalt am tagi. Imusnawen hedren-d ma yella uqbel zzwaǧ, mi qbel dderya, uqbel kada, ad walin, ad rnun, ad dersen lqaḍiya mliḥ gar aqcic d teqcict-agi. I wakken ad ten-menɛen ayen ay yilin. Walakin tamsalt ma d-taweḍ akkagi, tekfa. Amek i qqaren, teddez tebrez. Teddez tebrez. Teddez tebrez, a Saɛid, yekfa kullec. Acu ad nuɣal ar deffir, ad ncekk, ad nruḥ ad nseqsi lweqt-nni, acḥal teṭṭḍeḍ, ma yella neṣṣaḥ kada. La. Tagi, ncallah, ad tɛic la famille-ines, akka, tesɛa dderya. Di lehna nettat d urgaz-is. Di lehna nettat d urgaz-is, ncallah, ulac walu fell-as, ncallah. Ncallah, tamsalt-nni daɣen kit Nura ɣef lwert. D ṣṣeḥ. Tuɣal temsalt n lwert deg wass 8 meɣres, tagi d-nehder akka fell-as, yeɛni izerfan n tmeṭṭut, daymen. Anɛam a Saɛid. Baba-s, yeɛni tenna-yak tura yemmut, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Tenna-yak liqay di tazwara, yefka-yasent, tullas yefka-yasent kan axxam di taddart, ma d agla d arrac yefka-yasen akal kullec. Si sin akken yeqqel yesḥarem ɣef mmi-s amenzu, ɣef mmi-s n baba-s, tmeṭṭut-agi d-yessawlen, ar d akken ad awin lḥeqq-nsent, asmi wwint lḥeqq-nsent, teɣli-d ahat di ccedda, ncallah ur tettuɣal ara deg-s. Amin. Tenna-yak bɣiɣ ad zzenzeɣ, alors que ugin-as, tesɛa diɣen akit gma-s yemmut i d-tenna, ɣef 29 sna, yelli-s neɣ arraw-is ulac d acu wwin. Tenna-yak d acu d lḥukm akk n wayagi? Tamezwarut n nezwar-d awal a Saɛid belli Ṛebbi sebḥanu lmirat yefka i uqcic, yefka i teqcict. Wagi d ayla n baba-s. D ayla n baba-s, d ayla n baba-s. Ifka-yas i teqcict, ifka-yas i uqcic. Ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ ayla n teqcict ad tawiḍ. Ḥram. Wagi d leḥram, ur yeǧuz ara, d ḍulm. Akken nenna-t-id ad t-id-nini. Aṭas i yettfelsifen aṭas ɣef temsalt-agi, kini, amek ad tawit, ad tzenzit, ad tefkiḍ i wayeḍ, ad d-ikcem aberrani, tura ma yili à l'amiable. Ad d-ini kini fkem-iyi-d idrimen-agi, fkem-iyi-d idrimen-agi, ur ttawiɣ ara lqaɛa-agi. S teqbaylit qqaren-as ad d-yefdu. Ad d-yefdu, qqaren-as tani asuffeɣ. Asuffeɣ. Asuffeɣ, a Saɛid. Asefken idrimen-agi. Ur d-yebɣi ad d-fken berrani, d lḥeqq-nsen, arrac n ṣṣeḥ, i wakken ad teqqim akkenni, ad teqqim tegmat, bac ur ttilin ara moins de problèmes. Ad d-nini, ça veut pas dire ma d-ikcem yiwen les problèmes, mais peut-être walan moins de problèmes. Ad d-nini, maɛlic. Walakin efk-as azal n wayla i tewwi teqcict-agi, yeɛni, n yedrimen. Mačči 2 millions, c'est fou, tagi n 2 millions, c'est fou. Tagi tettakeḍ 2 millions, 2 millions, d'abord, ddunit tettbeddil. Mačči 2 millions tura, 20 iseggasen ad d-ileḥḥun. Mačči kif kif. Ltira yeswa aseggas-agi 400 millions, 400 millions. Après 10 ans, yeswa milliard. Mačči kif kif, ur tezmireḍ ara, tagi, non. 400 millions-agi, awal-in amek ad sen-t-id-fken, en partie, maɛlic, qal efk-as 100 millions. Efk-as en trois tranches, par exemple, 50, 50, 50. Ad yuɣal l'amiable, ɛla ḥsab lmufahama gar-as akked atmaten-is. Xaṭer wagi d lḥeqq-is, ta tenna-d xlaṣ, yeɛni wagi d lḥeqq-is, d ayla-s. Yezmer yiwen ad s-ikkes, neɣ ad s-yini ur znuzuḍ ara, neɣ ad s-yini ad m-d-nettak, yeɛni, 2 millions par mois. Non. Tagi, pourquoi ? Parce que wagi tḍurreḍ. Lislam iqqar-d لا ضرر ولا ضرار. Ilaq ad tḍurreḍ amdan. Wagi akkagi netta tettwala ma tettwaḍur. Kwa tettwaḍur, as-ini maɛlic qebla, kemmi-d akkagi, d ayla-s. Tamezwarut. Yak yerna, lukan ahat ad t-zenzeɣ, nnan-iyi-d ad kem-neɛzel si twacult. N ṣṣeḥ, win d taggara n useqsi-ines. Aɛzal-agi d leḥram. Acu aɛzal-agi tessufɣeḍ yiwen si, wagi d nnasab wagi, ḥram. Zik ma s-tiniḍ i wakk ɛezlan, neɣ ad k-ssufɣen, neɣ kečči mačči d mmi, nezlet-d laya deg wannect-agi, anda iḥerrem Rebbi ccɣel-agi. F ayɣer? Axaṭer wagi d baba-s, wagi d yemma-s. Wagi d argaz n tmeṭṭut-is. Ma s-ini kemmini, qqaren-as daɣen ḍihar. Ḍihar, meɛna-s, yebɣa yiwen ad yerr, ama d-tiniḍ, tameṭṭut-is am yemma-s. Nezlet-d laya, s-nnan wagi d leḥram. Ça veut dire yiwen, ma d-teccameḍ timsal ur yellan ara, d askiddeb, neɣ ad tekkseḍ, neɣ ad tḥermeḍ, neɣ tagi d lǧahiliya. Wagi d ayla-s, ayen akka i yebɣan ad xemmen ama d ɛemmi-s, ama ur ilaq ara, ilaq ad twali wigad iqerben dinna, i yesɛan umi qqaren lɛeql u lmeɛqul, wigad umi qqaren bab n wawal, win yesɛan yeɛni aqader, ama d limam, ama d ccix, ama d asatida, tura lḥemdullah aṭas i yellan asatida-agi, dakatira fi ccariɛa, iferrun timsal, ad twali, ncallah, ad d-afen ttawil. Ttawil, ncallah. Ncallah, ala ayen kan yilin. D 12 ɣir 15 n dqayeq i tedwilt tacerɛit, mazal-aɣ dima yid-wen. Inim 26 12 90 41 neɣ 12 90 44, ahat nekfa yakk isteqsiyen imezwura. Mazal yiwen neɣ? Aha. Ulac aɣilif, i wakken, Sliman, ini-ak ad ṭṭfeɣ asiwel nniḍen. Anɛam. Alo, Nasima, ɛeslama-inem. Lxir fell-awen. Axir lɛafiya, xir. Ɛeslama-inem. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Anɛam, a Nasima. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ad seqsiɣ ruqya n tmeṭṭut. Tella yiwet n tmeṭṭut kerǧa-yagi tesserqu. Ma yella yeǧǧuz neɣ yeǧǧuz ara? Aha, acu nniḍen? Aseqsi nniḍen? Ha? Aseqsi nniḍen, ma ulac aɣilif? Tanemmirt, a Nasima. Testeqsa-d, ahat yettwafhem mliḥ usteqsi-ines. Nettat kan ur k-id-ifhimen ara akken ilaq lḥal, imi s-tenniḍ asteqsi nniḍen. Nniḍen, maɛlic. Yak ma d agla teǧǧuz rruqya n tmeṭṭut. Asteqsi neɣ asiwel nniḍen, ilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44. Rabeḥ, azul fell-ak. Axir fell-awen, a ccix. Axir lɛafiya, axir, axir. Axir fell-awen, a ttabaɛek, ay tkawel usteqsi. Anɛam. Walakin a ccix, nexdem lǧameɛ dagi ɣur-neɣ di taddart, d ajdid. Aha. Waḥed ɛamayen akk asmi yefteḥ, yella ccix dinna yettedden, yettẓalla, ṣṣḥab taddart-agi, ttṛasif taddart, ur ttruḥun ara ar din. Ttruḥun ar lǧameɛ anda yebɛed lḥal, 5, 6 kilumitr, ttruḥun ar dinna, lǧameɛ-agi n taddart ǧǧan-t. Ayen? Ad qqaren a ccix, ccix-nni ttẓallan dinna, yelha ara, ccix-nni yeṭṭel akka, ccix-nni yelha ara, ur ttruḥun ara ar lǧameɛ-nni. Ttẓallan, smeḥ-iyi a ccix, ttẓallan i lǧameɛ-nni, waḥed i tidak i sen-tteddnen, Wiyaḍ-nni di taddart ur ttruḥun ara ar din. Qqaren ccix-nni yelha ara. Ur ttruḥun ara, ttruḥun ar Ayen ur yelha ara, ayen? Ar lǧameɛ nniḍen. Ayen ur yelha ara ccix-agi, ayen? Acu? Wa, ad tt-leḥkem a ccix ad d-iniɣ. Anɛam, acu ccix-agi, acu i d-ufan fell-as, yeɛni? Anɛam? Acu d-ufan ɣef ccix-agi? Acu i d-ssukksen? Wallah, ur sliɣ ara mliḥ a ccix, tilifun-agi yesɛa le son mliḥ, wallah, ma sliɣ mliḥ. Ini-ak, d acu i d-ssukksen ccix-agi ara Ulac i d-ssukksen a ccix, ulac i d-ssukksen, ccix yelha, ulac i d-ssukksen akk ccix. Yerna ad rnun ad heddren i leqhawi, win akka, win akka, yerna ad rnun ad heddren. Aha. Tanemmirt. Ccix yelha, yelha, ulac i d-ssukksen akk ccix, d awal yelha, yettẓalla normal kan. Tanemmirt, Rabeḥ a gma, ahat d ayen kan deg isteqsiyen, ur mazal ara aṭas n lweqt, d ayen kan imi nezmer ad d-njaweb. Tenniḍ-d mazal waqila asteqsi nniḍen, ccix. Nadiya, naɛam. Nadiya, tessuref weltma-tneɣ Nadiya. Tenna-yak, ma ak-d-yini yiwen, Allah ixellik, ixellik, d acu lmeɛna-s? Ma yella nwala akka kan, d awal, yeɛni, n dderǧa, walakin lmeɛna-ines, Allah yeḥfeḍ-k. Neqqar-as s teqbaylit, ad k-yeǧǧ Rebbi warraw-ik. Yeǧǧ Rebbi warraw-ik. Wagi d lmeɛna-ines. Tura ma yella yebɣa ad ifhem yiwen, amek, am ayen akken Imam Ccafiɛi waqila, i d-yusa yiwet tmeṭṭut bac ad s-yini Allah yecfik, tenna-yas Allah yucfik. Lmuhim, yeɛni, tbeddel cwiya sɣur-s. Alors que i tutlayt taɛrabt, ma tbeddleḍ, yiwen lmeɛna-ines, ad k-icfu Rebbi, c'est-à-dire ad tuɣaleḍ ad teḥluḍ, wayeḍ nniḍen, d lmut i lmeɛna-ines, ad temmteḍ. Ad temmteḍ, wagi lmeɛna. Nettat tessexdem, ur tessin ara, ur teɣra ara, tessexdem mačči yecfik, yeɛni, ama d-tiniḍ ad temmteḍ. D awal nniḍen. D awal nniḍen, wagi kif kif-it, axaṭer ur teɣra ara. Dɣa yenna-yas l'imam Ccafiɛi, اللهم استجب لقلبها ولا تستجب للسانها. A Rebbi, ar wul-is, mačči ar wul-is. Ih, ur yexdim ara problème, am tura, mi d tamsalt ilaq kada, normal, Saɛid, zik wala d amek, wala medden nniya. Wagi l'imam Ccafiɛi, l'imam Ccafiɛi, pas n'importe qui, madrasa d aɣerbaz. Ur ttḥewwis ara, awa, ameslay-agi ur ilaq ara akka, tacaddud-agi akk lli nettwali actuellement. Iwala ar nniya. Ini-as a Rebbi, stajeb-d i wul-is. Xaṭer ul-is yelha, d tameṭṭut-is idɛan s lxir. Xas akken i tɣelṭeḍ di tmeslayt, normal. Donc c'est la même chose. Lkalimat-agi yezmer ad yili teɛwej cwiya kan hakada, tfehmeḍ? Wagi lmeɛna-ines, nniya n yiwen, ad k-yeǧǧ Rebbi, amek i d-tenniḍ, i wexxam-ik, i twacult-ik, i dderya-inek, ad k-yeḥfeḍ Rebbi, ncallah. Donc ulac wul fell-as. Testeqsa-d daɣen akka asteqsi nniḍen ɣef Lquds. Tagi d tamsalt, yeɛni, n tedwilt, axaṭer d amekkan anda umi neqqar nekkni, ṣubben-d tizmamin, anda Rebbi iceggeɛ-d lanbiya, yurkuli dinna, anda i llan kul lanbiya, di Lquds, di Lmesǧid Laqṣa, yurk, yeɛni, 90%, yurk. Wten-id Si Musa, Si Dawed, Suleyman, Yunes, Yeḥya, Ɛisa, yurk. C'est une minorité i d-yusan di imukan nniḍen. Ɣef wannect-agi amkan-agi mqeddes, ama ɣer inselmen, ama ɣer Iwudayen, ama Lyahud, ama ɣer imasiḥiyen. D amkan iqedsen, c'est tout à fait logique. Akk lanbiya atna dinna, dinna i llan, dinna i d-kkren, dinna kada. Azekka ad d-yuɣal tura amkan-agi ad d-yuɣal i lweqt n zzman n inselmen imezwura, asmi sɛan, yeɛni, lqewwa kada. Llan laḥadit aṭas n wannect-agi i d-iqqaren belli k ṣṣeḥ, belli ad d-yuɣal amkan ar bab-is. Nekkni nettwali bab-is d Lkenɛaniyen. Wagi nniɣ-ak tadwilt a Saɛid, rubbama. Lkenɛaniyen-agi d nutni d imezwura, uqbel ad ilin dinna, ni les juifs, ni les chrétiens, ni les musulmans. Lkenɛaniyen. Lkenɛaniyen, Lfilisṭiniyen. Filistin, setta. Lfilisṭiniyen-agi, les Philistins-agi, d Lkenɛaniyen i yellan d imezwura. Uqbel ad d-asen Iwudayen ar dinna. Parce que Lyahud ad d-usan send Sidna Ibrahim. Ibrahim yella di Lɛiraq, ur yelli ara di Filisṭin. Syin mbeɛd ɛacen dinna, ainsi de suite. Ncallah ad d-yuɣal amkan i bab-is. Nekk akka i nettwali. Xaṭer d tamsalt kunwi mi yettwali, kwi ad d-nini ncallah amkan ad yuɣal i bab-is. Ulac win iqeblen ad s-tekkseḍ lqaɛ-ines. Weltma-tneɣ Nasima testeqsa-d, tenna-yak ma d agella teǧǧuz rruqya n tmeṭṭut. Ulac walu fell-as. Rruqya nehder-d ɣef tmeṭṭut akked urgaz, ayen i yellan i urgaz, i yellan i tmeṭṭut. Leɛmer tafeḍ lḥadit-agi-nni wagi ilaq kan yiwen ad yili ṭahir, ṭahara, oublié, ilaq ad yili zeddig. Maca ad ireqqi yiwen, neẓra nekkni tameṭṭut tettɛeddi kra wussan anda tili terda, donc dinna, yeɛni afḍel la, fiɣer, xaṭer yella awal n Ṛebbi sebḥanu, ad d-teɣreḍ, yella Lqur'an, wagi yella ḍarura, maɛlic, ma yella tameṭṭut ad d-teɣer cwiya deg uxxam, akkagi ur ttɣimi ara, maɛlic, aṭas imusnawen nnan-d maɛlic, ur ttɣimi ara 15 jours bla ma teɣreḍ laya neɣ kana, wagi ad treqqiḍ wiyaḍ, ma telliḍ zeddig, maɛlic, ama d argaz, ama d tameṭṭut. Ula d argaz ma yili ur yezdig ara, ur iǧuz ara. Ayen ay ad d-nini i tmeṭṭut, ad d-nini i urgaz. Yeɛni, maɛlic, iǧuz ṣṣaḥabiyat treqqit, qqarent Lqur'an, ulac walu fell-as. Rabeḥ, asteqsi aneggaru ɣef lǧameɛ, yenna-k nebna lǧameɛ i taddart-nneɣ, azal n ɛamayen-agi, lameɛna imezdaɣ n taddart-agi ttruḥun ar lǧameɛ nniḍen, azal n 5 neɣ 6 les kilomètres akkinna ɣef taddart-nsen. Di lǧameɛ-agi ggran-d kan tlata medden, ccix akked sin nniḍen. Yenna-yak, Tura, tamsalt am tagi, Saɛid, am temsalin n lmirat. Ilaq ad nwali fiɣer. Ma hiya lasbab fiɣer? D'abord, bac ad txedmeḍ lǧameɛ, si zik, wagi di ddin, mas'ala cerɛiyya. Mačči d tamsalt, yeɛni, n lɛawaṭif, am wagi d-ikkan tura, mi yebɣa ad ixdem lǧameɛ, ad ixdem. Ur yettḥewwis anda, ur yettḥewwis ɣef yiɣer, ur yettḥewwis taddart ma yella teqbel, ur yettḥewwis ma yella ad ifreq taddart. Ur ileḥḥer wara. Fehmeḍ? Yeɛni, wagi meqqar ssadaǧa. Ssadaǧa di ddin. Zik lǧameɛ yejmeɛ. C'est ça le sens. Yejmeɛ akk medden. Nehḍer-d fell-as déjà aṭas iberdan. D'ailleurs, nniɣ-d belli timura n Leqbayel, tuddar, ttwassnent belli kad ad ilin tlata, rebɛa n leǧwameɛ imecṭaḥ, u lǧameɛ ameqqran ad d-ijemɛen deg wass n lǧumuɛa, yurkelli imezdaɣ. C'est bien étudié. Et c'est ça même le sens-ines di ddin ar ɣur-neɣ. Lǧumuɛa, anda akk ad txedmeḍ lxuṭba, anda ad tderseḍ i yimdanen. Donc, ad d-asen irkelli deg wass n lǧemɛa, i wakken ad tjemɛeḍ taddart. Mačči wakken ad tferqeḍ taddart. Ma yella lǧameɛ ad ẓẓallen deg sin tlata, wagi mačči lǧameɛ, d lmuṣella. Ad yuɣal la tuqam fihi lǧumuɛa, ur zmireḍ ad txedmeḍ deg-s lǧumuɛa, tlata rebɛa n lɛibad. Ur zmireḍ ara. Ad yuɣal d amkan anda tzemreḍ ad txedmeḍ ṣalat, taẓallit. Ad d-ɛeddin tlata rebɛa, am msebrid, am ad nini gare routière, partout, d amkan anda yiwen bac ad iẓẓal, ad ikkes, yeɛni, lferḍ n Rebbi sebḥan. Mais la tuqam fihi lǧumuɛa wala lxuṭbatayn. Ama lǧameɛ, d win ad d-ijemɛen irkelli taddart, anda ad sen-tderriseḍ deg wass n lǧumuɛa. Yiwen kan ay yellan di taddart. Ma yella yiwen-agi iḍyeq, ad teswesɛeḍ. Txeddmeḍ yiwen nniḍen ar imusnawen, ar lɛulama, ad teswesɛeḍ. Txeddmeḍ yiwen à côté. Mbeɛd akka ad tefreq taddart. Xaṭer ad s-d-tawiḍ limam, ad s-d-tawiḍ ccix, ad uɣalen sin, iwa tẓalla yiwen dagi, wacu? Non. Ma yella ur nezmir ara yurk, ulac amkan, ulac iḍyeq, dinna taddart ukk, elle va décider de faire une autre mosquée, ha? Lǧameɛ meqqran, akkagi zik i nmejmaɛ nekni. Ama Leqbayel, ama Inselmen, ama Izzayriyen. C'est comme ça tleḥḥu. C'est-à-dire, bɣiɣ ad d-iniɣ tleḥḥu s lmaslaḥa, avec un intérêt. C'est pas s lmefsada, s wul n dir, winna kada, win yebɣa ad d-yawi ccix-ines, winna am i d-kecmen irkelli, ṭawaif-agi irkelli, lmadahib-agi irkelli, akka i d-kecmen. Fiɣ, ad ixdem lǧameɛ, ad ixdem amkan, non. Ilaq ad yili lqanun, ilaq ad tili lmeṣlaḥa, ilaq l'intérêt général, ilaq ad nwali ddin acu d-yenna, ilaq ad nwali imusnawen imeqqranen, tella cwun ddin yag wanect-agi d netta, ad as-nettwali, et ainsi de suite, i wakken ad nmejmaɛ. Donc, ur nezmir ara ad nehder ɣef lǧameɛ, ur neẓri ara anda i yella, ɣef ayɣer, acu, ɣef ayɣer medden ur ttẓallan ara, neɣ acu, ilaq ara ma, ula taseqqamut, lmeǧlis, yeɛni, di Tizi Uzzu, partout là, on est membre daxel-is nekkni, mu neqqar nekkni lmeǧlis lɛilmi, lmeǧlis lɛilmi-agi, d netta i ifettun, ttabaɛ lecɣal ddiniya, ad ruḥen sin tlata n asatida i yesɛan tamusni, ad walin amkan-agi, ad ẓren, akka i yexdem wagi, ad iruḥ ar lecɣal ddiniya, ad iwali pour, inchallah, trouver toujours une solution. Tma lukan i d-iruḥ ar dagi, ar tnemhalt, Ad d-yaf, bien sûr, amek i d-nniɣ, ad d-yas lmudiriya, yella lmeǧlis-agi d-nniɣ, llan asatida-agi-s, llan cuyux, nutni ad ruḥen, ad ruḥen, ad walin, ad d-afen daymen une solution. Toujours, inchallah, nekkni ddin d win ay ijemɛen, mačči d win ay iferqen, d win ay yesḥemmlen medden, mačči d win ay yeskerhen, d win, yeɛni, ad d-yafen daymen des solutions i les problèmes, inchallah, d win ad d-yawin lxir i tmurt-nneɣ irkelli, inchallah. Tanemmirt, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Ad k-ǧǧeɣ kan ahat kra n wawal n taggara, taggara yakk. Inchallah, daymen nekkni d ddeɛwat lxir kan, axaṭer akkagi Leqbayel si zik, yeɛni, taggara daymen ḥemmlen ad yili ddeɛwa n lxir. Donc, inchallah, ad d-nini lǧumuɛa lmubaraka. Inchallah, iberdan-nneɣ d iberdan n laman. Inchallah, ddin d lkamel, amek i qqaren imɣaren, ddin d lkamel, lɛaziz d lkamel. Anwi d lkamel? D Ṛebbi, d ddin. Ncallah ad nili d iniga n lxir. Ncallah amuḍin yeḥla. Ncallah ayen yetmenna amdan ad yaweḍ. Ncallah win yesɛan dderya ad s-t-iḥrez Ṛebbi. Ncallah win ur yesɛan ara ad t-id-yerzeq Ṛebbi. Ncallah tullas-nneɣ ad tent-icebbeḥ Ṛebbi, ncallah. Ncallah ala lxir ay yilin. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi lehna i tmurt-nneɣ. Tanemmirt, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, tanemmirt-nwen i kunwi d kunemti d-yessawlen, kunwi d kunemti i d aɣ-d-isellen. Tanemmirt i Sliman yellan d t-id-iṭṭfen isawalen-nwen, yellan ɣer tmacinin n ucebbeḥ n tedwilt. Timlilit dima di tedwilt n tcerɛit, ass n lǧemɛa i d-iteddun di lehna, si 11 alamma d 12.